दिस इज अ मैट्रिक पजल जहाँ पे सिर्फ टिक एंड क्रॉस होता है, ठीक है, इन रो एंड कॉलम. नाउ लेट्स रीड द पजल. 5 persons KM and OP visited 5 states such that each person visited exactly 4 states. ठीक है, it is mentioned each person visited 4 states. So KM and OP 5 persons, 1 2 3 4 5 states, but one visited only 4 states. ठीक है, further each state has a different heritage site among A B C D E, not necessarily in the same order. So if a particular person is visiting 4 states, then he must be visiting 4 heritage site only. ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि अगर के सपोज CG विजिट नहीं किया है, दैट मीन्स ही विल बी विजिटिंग एवरीथिंग. एंड CG is not visited by K, that means CG is visited by all 4. ठीक है, that means it says that in each row there will be one cross, and each column there will be one cross. ठीक है, it cannot happen that in one row there is two cross and in one column there is two cross. ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता. Any person who visited a state definitely visited its heritage site. ठीक है, let's suppose MP का heritage site is B. If a person is visiting MP, he will definitely visit B. ठीक है, if a person is not visiting MP, he will definitely not visit B. ठीक है, now for any pair of persons the number of states that both of them visited was at most 3. This is a very important point, because if each of the person are visiting exactly 4 states, ठीक है, then for any pair of persons the common states that they are visiting will be 3 only, at most 3 only. कैसे देखो, suppose if CG is cross over here and AP is cross over here, यहाँ पे सारा टिक होगा, यहाँ पे भी सारा टिक होगा. ठीक है, now the common that K and M in visiting is only these 3. तो at most 3 है, 3 से ज्यादा हो ही नहीं सकता. K is visiting AP but M is not visiting AP. K is visiting not visiting CG, M is visiting CG. ठीक है, तो only common is MP जो कि TN. Nathan visited AP. ठीक है, Nathan visited AP but did not visit C. But did not visit C. While both Keshav and Om visited D. Keshav and Om visited D. ठीक है, this point is done. This is done. Om visited MP. Om visited MP whose heritage site is not C. अच्छा, MP का heritage site is not C. While the heritage site of TN is not E. अच्छा, heritage site of TN is not E. ठीक है, this is also done. K and P visited E. K visited E and P visited E. ठीक है, while both M and N visited TN. M visited TN and visited TN. This is also done. Pawan visited D, P visited D, okay, but he did not visit CG. But he did not visit CG. अच्छा, पवन CG विजिट नहीं किया. ठीक है, द हेरिटेज साइट ऑफ विच इज नॉट बी. अच्छा, CG का हेरिटेज साइट इज नॉट बी. ठीक है ना, अब हमको पहले पता है कि देयर विल बी ओनली वन क्रॉस इन ईच कॉलम, तो एक क्रॉस भी ऑलरेडी है वो है, तो यहाँ पे सारा टिक होगा. एंड ईच रो देयर विल बी ओनली वन क्रॉस, तो यहाँ पे भी सारा टिक होगा. 1 2 3 4. Similarly, in case of heritage sites, C के केस में we have got one cross, so all will be tick. And in row also we have got one cross, there will be 4 tick. Now in D we have got 4 tick, तो एक क्रॉस होगा. तो अब इस रो में सारा फिर टिक होगा. ठीक है, नाउ इन E we have got 4 tick, तो ये वाला क्रॉस, दिस इज क्रॉस, तो ये सारा टिक. ठीक है, अब देखो, द हेरिटेज साइट ऑफ CG इज नॉट B. ठीक है, द हेरिटेज साइट ऑफ CG इज नॉट B. तो हेरिटेज साइट फिर क्या हो सकता है CG का? A, B, C, D, E. The question clearly says that a person who is visiting CG will definitely visit its heritage site. ठीक है, अब अगर CG का जो हेरिटेज साइट है, लेट्स सपोज इट इज CG का हेरिटेज साइट इज E. ठीक है, तो अगर CG में क्रॉस है तो E में भी क्रॉस होगा. ठीक है, तो
यहाँ पे सी डी ई में सारा टिक है, दैट मीन्स सी जी का हेटेड साइट सी डी ई तो हो ही नहीं सकता, एंड सी जी का हेटेड साइट इज ऑल्सो नॉट बी, तो सी जी का हेटेड साइट विल बी ए। ठीक है, एंड इफ P is not visiting CG, so he will definitely not visit A. तो B वो visit करेगा। ठीक है, तो we have got the hated site of CG, that is A। CG का hated site क्या है? A। ठीक है, अब देखो यहाँ पे एक क्रॉस वी हैव गॉट, तो दिस विल बी टिक। अब यहाँ पे भी 4 टिक वी हैव गॉट, तो यहाँ पे क्रॉस। ठीक है, तो यहाँ पे सब कुछ मिल गया। नाउ लेट्स कम टू द अदर फैक्टर्स ओवर हियर। नाउ लेट्स कॉन्सेंट्रेट ऑन दिस एन। ठीक है, अब एन में देखो एमपी और यूपी। वी ऑलरेडी नो दैट द कैपिटल ऑफ एमपी इज नॉट सी। ठीक है, तो अगर सी में क्रॉस है तो एमपी में तो क्रॉस हो ही नहीं सकता, तो एमपी का यहाँ पे टिक आएगा, तो यूपी में क्रॉस आएगा। ठीक है, तो द कैपिटल ऑफ यूपी इज सी, ये भी मिल गया ना। यहाँ पे 1 क्रॉस, तो 1 2 3 टिक, मतलब यहाँ पे 4 हो गया। नाउ कॉन्सेंट्रेट ऑन ओ। द कैपिटल ऑफ टी एन इज नॉट ई। ठीक है, तो अगर ई पे यहाँ पे क्रॉस है, दैट मीन्स टी एन पे क्रॉस नहीं हो सकता, दैट मीन्स टी एन पे टिक होगा, तो एपी पे क्रॉस होगा, तो एपी का कैपिटल इज ई। एपी का कैपिटल इज ई। ठीक है, तो यहाँ पे एक क्रॉस मिल गया, तो टिक लगा दो सारा। 1 2, नाउ वी हैव गॉट 1 2 3 4, तो यहाँ पे क्रॉस आएगा, यहाँ पे टिक आएगा, और यहाँ पे क्रॉस आएगा। ठीक है, नाउ वी हैव गॉट ऑल द टेबल फिल्ड। नाउ लेट्स प्लेस द कैपिटल्स। अच्छा, टी एन का यहाँ पे क्रॉस है और यहाँ पे क्रॉस किससे? बी, सो टी एन का कैपिटल इज बी। एमपी का यहाँ पे क्रॉस है और यहाँ पे किसका क्रॉस है? डी, तो एमपी का इज डी। ठीक है, so this table is filled completely, and we have got the heritage site of each state. So this is the completely filled table.